Uwch Adran Llyn y Fan. Capel Celyn. Dŵr glas hardd sy'n cuddio'r pentref. Llyn hamddena sy'n dileu'r hyn a fu. Ond weithiau daw'r pentref i'r golwg i ddweud hanes y sathru, y bwldosia gwnaeth yn Gymru. Ar lechen oer ei hoesau, cur ei henwau a'i dyddiau. Y rhai a fu'n byw bwrlwmiaeth ac addoli yno. Fe symudwyd yn gofeb i'r ochr fel llong wedi ei hangori. Ond weithiau mae'r llong ar dir sych a hen friw yn cael ei agor. A daw'r pentref i'r golwg i'n hatgoffa, ac i'n digio, ac i'n gwneud ni'n fwy o Gymru. Rhos y Gelli. Penrhyn Mawr. Coed y Mynach. Pont Cae Fadog. Garnedd Lwyd. Hafod Fadog. A Thyddyn Bychan. Roedd yn rhaid i'r bobl anghofio eu cartrefi, anghofio iddynt erioed fod. Ychydig o gydymdeimlad a geir gan y dŵr glas heddiw. Ond weithiau ar haf sych, daw'r pentref i'r golwg, i'n hatgoffa.